Ok, bạn xôm cổ rụp chìa bếp xu bóng bồn bởi mình riêng ở phía sẵn khá chỉ tìm thấy bắt nhóm mùi rồi riêng dù đáy ở lớp này đấy nhóm nâng dọc video đại bếp bọn chứ mình nâng mê riêng vậy có bản tích mà bởi bóng bồn chẳng đăng tật tá bởi phép này vậy có nông phía sẵn khá để nhóm nâng mọc bóng hai bóng bồn nâng miền ấy khác bóng bồn mà chắp ở đào riêng chứ mình nâng trong bát tại mình đôi tờ tờ bạn Ok, chẳng vậy có không ngày nấy cứ dương màu riêng tệ tông cho mùi nâng vậy có bị xét tại mà đón đại bóng bồn khác quạt tay tại pra biển nấy cứ riêng trở lỏng ná hay bóng bồn khác có quạt pra trâu tại có bàn tay ọt vậy thế nó bóng bồn chẳng biển nấy dương an as far as ná bóng bồn as far as rồi có as cái bàn này dương an as far as cái bàn này ná ok jangan as các bạn as far as các bạn này nó sinh bảo biết miền British English và năng American English ok ok chắc trong màu biển bóng bóng chắc as far as nó cứ pra ban bay tầm rúng thì mũi pra thạp bờ tam rồi có cho đâm chẳng tới bờ tam khiêm đâm bờ tam khiêm du lịch chẳng á tí phí pra tha ba này dây ẩm pì rồi có bẹ pon tận năng đi u ta ta ba này pi rừng nước trong cái than ấy nó ăn ai từ tệ chẳng tới chẳng pra bẹ as far as hai mươi tiết rồi hốt đó ngay bằng pot một tôi phải nè nè as far as rồi hốt đó ngay bằng pot ấy chẳng tới ok chẳng bằng pon marine được không ca pra đi mùi mũi marine làm ít không ca pra bẹ đi mùi nước ok chẳng tìm mũi cái as far as nó thạ bịa viết chia conjunction miền này thà chia nè chỉ snop conjunction as far as nhưng prai tha bờ tam phiểm kết bờ tam phiểm đăng rồi có bờ tam phiểm dul cho chẳng tới ok trong tầm rung bảo viết form bảo viết cứ as far as plus sentences plusประโยคนะ as far as plus ประโยคมาวโอเคอุทิหรณ์ท่าAs far as I know, Cambodian people used to be ruled by French colonization for years. Okay. Just as far as I know, Cambodian people used to be ruled by French colonization for years. បើតាមខ្ញុំដឹងគេប្រើពាក្យនេះ as far as បើតាមខ្ញុំដឹងប្រជាជនកម្ពុជាធ្លាប់ត្រូវបានកាន់កាប់ឬក៏គ្រប់គ្រងដោយអូខេ colonization ប្រែថាអាណានិគម French colonization ធ្លាប់ត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយអាណានិគមបារាំងអស់រយៈពេលច្រើនឆ្នាំ4 years អស់រយៈពេលច្រើនឆ្នាំអញ្ចឹងគឺបងប្អូនឃើញ as far as កន្លែងនេះប្រែថាបើតាមខ្ញុំដឹងឬក៏បើតាមខ្ញុំយល់កន្លែងនេះប្រែថាបើតាមខ្ញុំដឹងចឹងបើតាមខ្ញុំដឹងប្រជាជនកម្ពុជាឬក៏ប្រទេសកម្ពុជាធ្លាប់ត្រូវបានអានេះគឺជាប្រយោគ passive voice ណាបងប្អូនអ្នកកន្លែង to be rule ធ្លាប់ត្រូវបានកាន់កាប់ដោយអាណានិគមបារាំងអស់រយៈពេលជាច្រើនឆ្នាំអញ្ចឹង colonization ប្រែថាអាណានិគមមួយទៀត as far as I am concerned Chanda should get married to Sujit As far as I'm concerned, Chanda should get married to Sujit. បើតាមខ្ញុំយល់ឡើយនេះបើតាមខ្ញុំយល់ I'm concerned បើតាមខ្ញុំយល់ Chanda គួរតែរៀបការជាមួយនឹង Sujit. Married get married plus to បងប្អូនមិន plus with ទេមិន get married with ទេប៉ុន្តែយើងប្រែថាជាមួយណា get married to អញ្ចឹងបើតាមខ្ញុំយល់ចិនដាគួរតែរៀបការជាមួយនឹងសុជាតិអូខេទៀតមួយទៀត as far as I know Visna will go to study abroad next year as far as I know Visna will go to study abroad next yearបើតាមខ្ញុំដឹងវាសនានឹងណាឃើញទេនឹង will go នឹងទៅរៀននៅឯបរទេសឆ្នាំក្រោយ as far as I know Visna will go to study abroad next year
Okay មួយទៀត as far as I'm concerned Cambodia is rich in scholars as far as I'm concerned Cambodia is rich in scholars បើតាមខ្ញុំដឹងប្រទេសកម្ពុជាគឺសម្បូរទៅដោយអ្នកប្រាជ្ញ enrich in ប្រែថាសម្បូរណាបងប្អូនសម្បូរទៅដោយអ្នកប្រាជ្ញ enrich in scholars ប្រទេសកម្ពុជាសម្បូរទៅដោយអ្នកប្រាជ្ញ Okay as far as I can tell vaccine of COVID-19 has been found as far as I can tell vaccine of COVID-19 has been found បើតាមខ្ញុំដឹងឬក៏ខ្ញុំអាចប្រាប់អីចឹងណាបើតាមខ្ញុំអាចដឹងឬក៏ខ្ញុំអាចប្រាប់វ៉ាក់ស៊ីនជំងឺ COVID-19 ត្រូវបានគេរកឃើញហើយ has been found បើតាមខ្ញុំដឹងណាបើតាមខ្ញុំដឹងជំងឺឬក៏វ៉ាក់ស៊ីន COVID-19 ហ្នឹងគឺត្រូវបានគេរកឃើញហើយ as far as I have noted Mr. Dara is not that way as far as I have noted Mr. Dara is not that way អានេះគឺប្រយោគ present perfect គឺគេនិយាយទាក់ទងជាមួយសកម្មភាពដែលវាបានកើតឡើងហើយមានន័យថាគាត់កត់ចំណាំតាំងពីដើមរហូតដល់ឥឡូវណាអញ្ចឹងបើតាមខ្ញុំលួចកត់សម្គាល់ have noted លោកតារាមិនមែនជាមនុស្សអញ្ចឹងទេ is not that way អញ្ចឹង as far as I have noted Mr. Dara is not that way បើតាមខ្ញុំលួចកត់សម្គាល់លោកតារាមិនមែនជាមនុស្សអញ្ចឹងទេឃើញទេអូខេលើទី2ណាទី2គឺការប្រើប្រាស់ as far as គឺដាក់ថ្នាក់ពាក្យរបស់វាជា preposition ណាថ្នាក់ពាក្យរបស់វាជា preposition អញ្ចឹងយើងប្រែថាបើនិយាយអំពីឬក៏ពាក្យព័ន្ធទៅនឹងណាបើនិយាយអំពីឬក៏ពាក្យព័ន្ធទៅនឹងបើនិយាយអំពីឬក៏ពាក្យព័ន្ធទៅនឹង as far as អូខេឧទាហរណ៍ទម្រង់របស់វាគឺ as far as plus noun plus sentences ណា as far as plus noun plus sentences ណាអូខេឧទាហរណ៍ថា as far as the money I'm broke now as far as the money I'm broke now អូបើនិយាយរឿងលុយវិញខ្ញុំឥឡូវដាច់យ៉ៃ I'm broke ហ្នឹងប្រែថាដាច់យ៉ៃបងប្អូន I'm broke ដាច់យ៉ៃ as far as the money I'm broke now បើនិយាយពីរឿងលុយវិញឥឡូវដាច់យ៉ៃហើយអូខេមួយទៀត as far as the traffic I feel so tired of explanation to people as far as the traffic I feel so tired of explanation to people បើនិយាយពីរឿងចរាចរណ៍បើនិយាយពីរឿងចរាចរណ៍ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាធុញនឹងបញ្យលប្រជាពលរដ្ឋ explanation to people ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាធុញ feel tired ហ្នឹងបើ tired ទៅទេយើងប្រែថានេះបងប្អូនអស់កម្លាំងប៉ុន្តែប្រយោគនេះគឺមានន័យថាធុញអញ្ចឹងយើងប្រែថាបើនិយាយពីរឿងចរាចរណ៍វិញខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាធុញនឹងបញ្យលប្រជាពលរដ្ឋមកចឹងមួយទៀត as far as the environment it looks so beautiful អូខេចឹងបើនិយាយអំពីរឿងបរិយាកាសឬក៏បរិស្ថាន as far as the environment បើនិយាយអំពីរឿងបរិយាកាសឬក៏បរិស្ថានវាមើលទៅគឺស្អាតមែនតើ it looks so beautiful អូវាស្អាតមែនតើអូខេមួយទៀត as far as the law Cambodians should restrict it more as far as the law Cambodians should restrict it more បើនិយាយពីរឿងច្បាប់វិញណាប្រជាជនកម្ពុជាគួរតែរឹតបន្តឹងវាបន្ថែមទៀតអូខេអញ្ចឹង
ba niយាយពីរឿងច្បាប់វិញប្រជាជនកម្ពុជាគួរតែរឹតបន្តឹងបន្ថែមអូខេ as far as the gambling Buddhist lay people should avoid as far as the gambling Buddhist lay people should avoid បើនិយាយពីរឿងលបែងស៊ីសង the gambling ណាបើនិយាយពីរឿងលបែងស៊ីសងវិញពុទ្ធសាសនិក Buddhist lay people ពុទ្ធសាសនិកគួរតែជៀសវាងវាអូខេអញ្ចឹង as far as the gambling Buddhist lay people should avoid it បើនិយាយពីរឿងលបែងស៊ីសងវិញប្រជាជនឬក៏ពុទ្ធសាសនិកគួរតែជៀសវាងវា as far as the drugs used must not use it as far as the drugs used must not use it បើនិយាយពីរឿងគ្រឿងញៀនវិញយុវវ័យ use យុវវ័យមិនក៏បីប្រើប្រាស់វាឡើយអូខេទី3 as far as ដើរតួជា preposition ដែរអូខេទី3ហ្នឹងគឺដើរថ្នាក់ពាក្យរបស់វាគឺជា preposition គឺ as far as ដែរគឺយើងប្រែថាឆ្ងាយបំផុតរហូតដល់ឆ្ងាយបំផុតឬក៏រហូតដល់ដូចតែយើងដើរឆ្ងាយបំផុត20គីឡូយើងដើររហូតទៅដល់ភ្នំពេញអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងទម្រង់របស់វាគឺ as far as place ទីកន្លែងឬក៏ distance ហ្នឹងគឺចម្ងាយណាអូខេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថា I take a walk as far as the independent monument អូខេ I take a walk as far as the independent monument ខ្ញុំដើរ take a walk ប្រែថាដើរខ្ញុំដើររហូតទៅដល់វិមានឯករាជ្យ independent monument នឹងវិមានឯករាជ្យអូខេ I run as far as 10 kilometer ខ្ញុំដើរឆ្ងាយបំផុត10គីឡូខ្ញុំរត់មិនដើរខ្ញុំរត់បំផុតខ្ញុំរត់ឆ្ងាយបំផុត10គីឡូI march calmly as far as Takao province ខ្ញុំដង្ហែពាក្យ march ហ្នឹងប្រែថាដង្ហែខ្ញុំដង្ហែលោកកែមលីហ្នឹងរហូតទៅដល់ខេត្តតាកែវឃើញទេអូខេអញ្ចឹងប៉ុណ្្នឹងចឹងណាបងប្អូនជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតបាយបាយ